Ado umua nan panjang, bisuak kito batamu lai. Batu sangka balantai batu, barajuah labuah basilang. Randai sagitu malah dahulu, talempong mairiang di balakang sanak oi. Jo aia sirah, nan batilam di Sukarami. Sadang bakasiah kito bapisah, namuah rasonyo di dalam hati. Kok ka berang-berang lah, kok ka bangih-bangih lah, namun kami ka pulang juo. Kok ka berang-berang lah, kok ka bangih-bangih lah, namun kami mah ka pulang juo. Kok ka berang-berang lah, kok ka bangih-bangih Di suatu kampung yang dikelilingi bukit dan sawah, hiduplah sepasang kekasih yang sedang jatuh cinta. Mereka bernama Rahmat dan Siti. Mereka telah menjadi pasangan yang sudah dibilang lumayan lama. Ketika itu, Rahmat ingin menyampaikan sesuatu yang penting kepada Siti. Ambo iyo urang bansaik, Mak. Kalau baitu kato Mamak, tunggulah ambo satahun 2 tahun untuak marubah nasib ambo, Mak. Den ndak ka manunggu-nunggu ang gai doh. Angkek kaki ang dari siko kini. Siti, ado yang ka Mama sampaikan ka Siti. Apo tu, Mak? Siti, utang awak iyo lah banyak jo Juragan Gotah. Kini, di awak ndak ado pambayianyo. Juragan Gotah maminta Siti sabagai panabuihnyo. Ambo indak nio jo Juragan Gotah tu doh, Mak. Kan Mamak lah tahu hubungan ambo jo Rahmat. Nio ndak nio kau, tetap basandiang jo Juragan. Mande, Siti ndak nio jo Juragan tu doh, Mande. Sabalah, Nak. Memanglah nasib badan kaco iko, Nak. 2 tahun kemudian. Siti, lah 2 tahun balalu, nan Siti tunggu indak kunjuang tibo, nan Juragan alah manunggu pulo. Kalau baitu kato Mamak, Siti tarimolah pinangan Juragan. Kok iyo Siti manarimo pinangan Juragan, sudah rayo ko awak buek alek Siti jo Juragan. Batingkahkan malu dah sayang. Dunsanak-dunsanak sadonyo, lah bisa kito mulai acara Juragan jo Siti ko? Tunggu! Acara a ko, Siti? Tolong jalan ka Uda. Tolonglah jalan ka Uda. Sia? Ambo urang yang ka maminang Siti. Waang sia? Oh, ndak bisa. Ang lah talambek. Kini inyo lah ka manjadi calon bini den. Apo mukasuiknyo ko, Siti? Tiba-tiba Mamak datang menghampiri Juragan dan Rahmat. Ha, pulang jo ang. Lah salamo ko kamanakan den mananti. Iyo, Mak. Baru kini barubah untuang badan, mangko ambo pulang untuak maminang Siti. Mamak dan Rahmat bergeser ke samping, membahas utang yang dibuat oleh keluarga Siti kepada Juragan. Kok iyo utang panghalang ambo jo Siti, bialah utang mamak ambo yang bayia. Oh, ndak bisa. Kini si Siti lah ka jadi bini den. Utang den bayia, Siti den ambiak. Pokok e, den ndak tarimo. Agiah! Akhirnya, juragan dan ajudannya kalah. Baok pitih ko, angkek kaki ang dari siko. Juragan dan ajudan pergi bersama istri-istrinya. Keluarga menyiapkan wedding Rahmat dan Siti. Raminyo urang di balai lamo, rami di anak tuo jo mudo. Nan kito nanti alah tibo, mari dimulai acaranyo. Foto bersama-sama dengan pengantin.